Hey guys, noba nindive rongo ke kule video andingeni ndawo. Ndicela sivaneni ngento eyi-1 man. Maningadibani nani senindirate ii-videos kaloku ijani ayiqeshwanga fondini. Ndiposta xa kuthande mna, xa ndingenasikhathi andinasikhathi andizojika amatye abe zizonga. Andisayinanga contract namntu apha yoposta everyday. Iyani phaa kwezaa favorite influencers yenu niphume kum xa kucaba niyi-understand uba ndine-life outside of this shit. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Bi-weekend enkulu kaloku lesuka kuyo besemthatha. Yayazi ke ijani once ibambe la mic akho mntu safe. Bekho naba ke banxiba i-merchandise eshowini umuntu acimba uzawusinda. Ne-hotman yam abanetsi bephaa ndiyabulela jani. Enkosini kuye wonke umuntu wasemthatha amane beyosupport isitutshe ngala Friday eMayfair Casino. Savuka naSaturday sayosupporta le yaseSavoy show. Hayi ke nadibana neziqhumama phaa Saturday fo ndathi tshina bekho babi bonke mos abantu basemthatha. Hayi ke kwa-hectic after ishow Saturday ubethe u-5 sise so what. Umira engathweki ndithi tshisa mother of 4 grandmother of 1. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Angesilale encamo sikwabe kufuneka siphindele back emonti nako nami ndiyozixhaphaza kulaa gxubugxubu we-hang easy. Ndigqibele ndihletyezelwa apha foni ngomnye usisi onezangalo ze-washing ndaqonda thixo zayikhipha phambani le mali yomgalelo. Nako ndizibona sendifetshwa lela geza linguqhawe. Ndithi yini ifondini sendisinde kulala coste engulive engena hayi phaa kulaMthatha. Indibethe ngenye ilook edangerous phaa Friday ndaqonda heyi ijani zamke imithi apha uba ayikho careful. But ke asikho lapho namhlanje man guys.